Вай дӀадаханчу хьехамехь дийца долийра ийман чӀагӀдалар, тӀаккха ийман оьшуш хилар, цунах лаьцна дийцира вай. Къуръан чохь, суннат чохь а шортта баххаш схьабалийра вай. Ийман чӀагӀлуш хилар, стенца чӀагӀло иза аьлча, дика белхаш ахь барца. Дела реза волуш хила долуш долу белхаш ахь дарца, Ӏибадаташ дарца, ийман чӀагӀло, эшар иза а дийцира вай, хьоьгара Ӏеса хӀумнаш леларца, ахь къинош летарца а ийман оьшуш хилар. Иштта кхидӀа а охьадогӀур ду вай, вай цигахь хьахийна хила долуш долу бахьанаш долийра вай, хьалхара бахьана хьахаво, иза хӀун дара хьуна аьлча, Ӏилма Ӏамадар дара иза. ТӀаккха аса Ӏилма Ӏамадарх лаьцна, Ӏилма Ӏамийна болуш болчеран дозаллех лаьцна а дуьйцур ду вай. Уггара даккхийчу бахьанашех, уггара беркате долуш долу бахьанашех, тӀех пайда беш хила долуш долу бахьанашех ийман чӀагӀдаларехь, иза ду хьуна шариӀат Ӏилма Ӏамадар. Ибн Хьаджар, Дала къинхетам бойла цунах, цо ма-аллара, шарӀий долуш долу Ӏилма шайна лууш дерг хӀокхахь, муьлха Ӏилма ду хьуна аьлча, аьлла цо: «الذي يفيد ما يجب على المكلف من أمر دينه في عباداته ومعاملاته». Иштта пайда луш долу Ӏилма ду иза, Дала шена тӀе белхаш бехкина хила волуш волчу бусалба стагана шен динехь, ша Ӏибадат дарехь, ша дита дезарг а, дан дезарг а цуьнан довзуьйтуш, цуьнан довзуьйтуш долу Ӏилма ду иза, аьлла цо. Иштта العلم بالله وصفاته, Делаца долуш долу Ӏилма, Делан сифаташца долуш долу Ӏилма а ду иза. Ша кхочушдан дезарг, ша лардан дезарг, оцу АллахӀана шегара дезарг, оцу АллахӀана шегара ца дезарг, и белхаш бовзарций, АллахӀана муьтӀахь хила Ӏамош Ӏилма ду иза аьлла, билгалдира цо. فمن وفق لهذا العلم, оцу Ӏилман АллахӀ Дала шена тавфикъ делларг мила валахь, и Ӏилма тӀаккха ша Ӏама а дина, فقد وفق لأعظم أسباب زيادة الإيمان بإذن الله عز وجل. Везий сийлахь хила волуш волу АллахӀ Делан пурбанций уггар доккха бахьана хилла цуьнан, цуьнан ийман чӀагӀдала а, цуьнан Делах кхера а. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «إنما يخشى الله من عباده العلماء». Баккъала а хьакъ ма-дду, шех кхоьруш берш шен лайшех уьш Ӏелим нах бу шуна, уьш дешна нах бу шуна аьлла дела, сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь билгалдо вайна, АллахӀ Дала шена дика болх бан лиъна хила волуш волчунна, цуьнан хӀун луш ду билгалдо цо. «من يرد الله به خيرا», АллахӀ Дала шен лайна цхьа дика болх бан лиъчи, «يفقهه في الدين», и дин кхетам ло цуьнан, дин довзар ло цуьнан боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏилма Ӏамо аравалар чӀогӀа беза некъ бу иза. Делан некъа тӀехь араваьлла ву иза, юхаверззалца элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь ма-аллара, Ӏилма Ӏамо араваьлларг мила валахь, чуверззалц Делан некъа тӀехь ву иза боху. И Делан дин деза а дезаш, Дела реза вархьама Ӏилма Ӏамош и валахь. Кхечу хьадисангахь элчано боху: «من سلك طريقا يطلب فيه علما», Ӏилма Ӏамо лаха араваьлла цхьа некъа ваьлларг мила валахь, «سلك الله به طريقا من طرق الجنة», ялсамани чу боьдуш хила болуш болу цхьа некъ воккхур ма ву и Дала. Кхечу хьадисангахь АллахӀ Дала ялсамани чу боьдуш хила болуш болу некъ атта бийр ма бу цунна. БохӀу, Ӏилма Ӏамо араваьлла хила волуш волчунна. «وإن الملائكة», боху тӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и малаикаташ, иза Делан и малаикаташ, и Ӏилма Ӏамош хила волуш волу стаг, и Ӏилма Ӏамо воьдуш, вогӀуш а, цо беш хила болуш болу балхана, цо Ӏамош долчу Ӏилман дукха тӀех реза хилла, оцу малаикаташ и воьдучу хенахь, цуьнан когаш кӀел шайн тӀемаш ма дохку аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу малаикаташ шайн когаш кӀел тӀемаш дохкуш воьдуш ма ву, Ӏилма Ӏамо вахана вогӀуш хила волуш волниг. Элчан къамел ду иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда ду и малайкаташ оццула шайн тӀемаш тӀехь цуьнан кӀел дохкуш, и ларвеш, цуьнан гонах хьаьрчина, цуьнан хьаьрчина хӀунда ду уьш? Делан цӀена лайш, и малайкаташ дера ду, رضا بما يصنع, цо арабаьккхинчу некъан, цо беш хила болуш болу балхана реза хиларна ду-кх. Цо арабаьккхина некъ тӀех беза хиларна ду-кх. وإن العالم ليستغفر له من في السماوات ومن في الأرض والحيتان في جوف الماء». Баккъала а, Ӏилма Ӏамош хила волуш волу, Ӏилма Ӏамийна хила волуш волу Ӏелам стаг, цуьнан АллахӀ Делера гечдар доьхуш ма ду хьуна, стигланашкахь а, лаьттанашкахь а мел долуш долу Делан халкъ а, хӀорда чохь долуш долу чӀерий а тӀехь, Ӏилма Ӏамош, Ӏилма Ӏамийначунна гечдар доьхуш ма ду хьуна боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оццула Делан дуьхьа Ӏилма а Ӏамийна хила волуш волу Ӏелам стаг АллахӀан гергахь веза ву-кх, малайкаш а цуьнга гечдар доьхуш ду, лаьттахь мел долуш долу Делан халкъ а цуьнга гечдар доьхуш ду. «وحتى الحيتان», боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хӀорда чохь долуш долу чӀерий а тӀехь оцу Ӏелам стагана гечдар доьхуш ма ду. «وإن فضل العالم», баккъала Ӏелам стаг, цуьнан дозалла, «على العابد», АллахӀ Далла гуттар а чӀогӀа Ӏибадат деш хила волуш волу, цуьнан тӀехь цуьнан дозалла цуьнан юкъахь йолу башхалла моццул ю хьуна аьлчи, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Важа ма ву дийнахь-буса Далла Ӏибадат деш, делахь Ӏилма дац цуьнгахь. ХӀокхунгахь Ӏилма ду, дийнахь-буьйсанна Ӏибадат деш вацахь, цаьршинна юкъахь йолуш йолу башхалла, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: «كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب». Бадр-буьйсанна, бутт буьззина хьакхетта буьйсанна, полнолуние йолчу хенахь, бутт юккъе баьлча, цхьана-кхаа буьйсанна буьззина хьакхета-кх иза. Эцу хенахь и бутт моццул къегина бу хьуна догӀу кхин дехьа долуш долу седанаш юкъахь. Моццул къегина бу иза, моццул уллехь бу иза, моццул боккха гуш бу хьуна иза. Эцарна дехьа долу седарчашний а, и Бадр-буьйсанна хьуна къегина хьакхетта хила болуш болу баттаний а, цаьршинна юкъа, эцу юкъахь йолу башхалла ю хьуна, Ӏилма Ӏамийна волчу стаге а, Ӏибадат деш, Ӏилме доцуш Ӏибадат деш волчу стаге а. Оццул йоккха башхалла ю боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وإن العلماء», боху тӀаккха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Ӏелам нах, «ورثة الأنبياء», Дала бахкийтина хила болуш болу элчанаш, Делера салам-маршалла хуьлийла царна, церан верасаш бу уьш. Элчанашан верасаш бу уьш. Цаьргара ирс хьаэцнаш бу уьш. Уьш дӀабевллачул тӀаьхьа церан бох дӀакхоьхьуш берш бу уьш. И пайхамарш дӀабевллачул тӀаьхьа церан кхайкхам кхидӀа нахана буьйцуш церан варисаш бу уьш. «وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما», баккъала а, пайхамарша шайна тӀаьхьа богӀуш болчарна дуьненан бахамаш ца битира шуна, «إنما ورثوا العلم», баккъала а, цара шайна тӀаьхьа богӀуш болчарна АллахӀ Дела вовзар, АллахӀ Далла тӀебоьдуш хила болуш болу некъ битира шуна цара. Ӏилма дитира цара. «فمن أخذه أخذ بحظ وافر». Цундела и цара битина хила болуш болу и доккха ирс, и Ӏилма хьаэцнарг мила валахь, цо хьаэцнарг беркате доккха дакъа ду шуна, ирсе дакъа ду шуна иза боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дукха хӀумаш дийцалур долуш, боккха чулацам болуш къамел ду хӀара Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дитина АллахӀан гергахь Ӏилма Ӏамийна хила болуш болу нах, церан дозалла моццул ду вайна хоуьйтуш. Цундела тахана Ӏеламчу нехан сий тӀекхийдар иза моццул доккха ду хаа деза. Ӏеламчу стагана чам байар моццул доккха ду хаа деза. Ӏеламчу стаг лерам ца бар моццул доккха ду хаа деза иза. Галдаьлла хӀума ду иза. Оцу Ӏеламчу стагех, цунах вай цхьа жехӀилчу наха царах туьйранаш дуьйцуш хазахета вай. Царах кхаьрдаш туьйранаш, дийцарш дуьйцуш хазахета вай. Церан цхьа гӀалат даьллехь, мацах церан цхьа гӀалат даьллехь, церан цхьа ледарло яьллехь, и юьйцуш хазахета вай. Иштта тӀекхетта и гӀатта ваа лаьа вайна. Иза йоккха сакхталла ю иза. АллахӀан гергахь, Делан цӀена гергарчу стагана, цуьнан жижиг тӀекхийдар, иза чӀогӀа ирча хӀума ду иза. Цуьнан сий тӀекхийдар чӀогӀа галдаьлла хӀума ду. Цхьа а шеко яц, керста нах, хӀара дин ца дезаш хила болуш болу нах, хӀара ислам ца дезаш хила болуш болчу наха юкъадаьхна белхаш ду уьш. Церан хьокъехь анекдоташ дахар, церан хьокъехь туьйранаш дахар, церан хьокъехь забарш яхар, тахана а нах беличчхьана тоьуш, Ӏеламчу нехан хьокъехь забарш йохуш, вайна дуккха хӀумаш го вай. Церан хьокъехь дуьйцуш хӀумаш го вайн, роликаш йогӀу вай, уьш дӀаса а кхуьйсу вай ваьшша. И керста нах вайн тӀехь беш болх бу иза. ХӀунда бу? Къам хӀаллакдан лаьий шуна? ХӀара къам хӀаллакдан лаьа шуна, цхьа определённый къам хӀаллакдан лаьа шуна, кхо хӀума хьалаьцна керста нах. ХӀун дан деза? Уггаре а хьалха церан Ӏеламчу нехан сий дайа. Уггаре а хьалха церан Ӏеламчу нехан сий дайа, нехан дегнаш шу дӀабаккха уьш. Нахана дош ма хетийта уьш. Хьалхарниг и ду шуна. ШолгӀаниг церан зударий оьхьаза баха. Цаьрга эхь-бехк дӀадаккха. Бех бе уьш. Зина кӀегабе уьш, галбаха уьш, шайн оьздангалла тӀера дӀабаха уьш. КхоалгӀаниг, шайн мотт бицбе царна. Тахана гуш ду вайна цхьаберш хуьлу оьрсийн мотт бийцича дозалла хеташ. Хьоьга нохчийн мотт бийца а ца лаьа. Кхин цхьа хан яьллачул тӀаьхьа цо нохчийн мотт буьйцур бац. Чохь а оьрсийн мотт бийца лаьаш хила волуш волчун доьзалхочо оьрсийн мотт Ӏамо бу, кхана Ӏуьйре нохчийн мотт хир бац. И дӀадели. Иштта вай тахана санна ледара ахь и телефонаш дӀа а елла, и смартфонаш дӀа а елла, вай зударий вай дӀахецахь дуй, тӀаккха вай зударшкара эхь бетта дӀадер ду, церан тхьо зина къахкар дӀадер ду, царна как обычно хӀума хетар ду иза, иза а дӀадер ду. Тахана санна Ӏеламчу нахех са а кхоьруш, цуьнан юккъера цо хьехам бичи, тахана дош йолу сакхталла хуьлу, цхьамма хьехам бечунна цу юккъера цхьа дош хьа а доккхий, цуьнах приходаш етташ. И цхьа дош хьа ма даьккхинехь, цуьнан хуу маьӀна даккхало, цуьнан нийса са кхета а там бу, ирча дош дала а там бу цуьнах, и кхаьрдаш верг Делан мостагӀа ву шуна. И дӀасакхуьйсуш верриг хаза нехан санна доккха деш ву шуна. Цундела Далла гергахь Ӏилма Ӏамийна хила болуш болу нах, Делан дуьхьа Ӏилма Ӏамош хила болуш болу нах моццул беза бу вайна, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадуьйцу-кх. Вай ма ца боху вайгара. Делан элчан къамел ду хӀара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فضل العالم على العابد كفضلي على أدناكم. إن الله عز وجل وملائكته وأهل السماوات والأرض حتى النملة في حجرها وحتى الحوت ليصلون على معلم الناس الخير. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏелам стеган дозалла, Ӏибадат деш хила волуш волчун юкъахь, Ӏелам стеган юкъахь йолу башхалла, церан дозалла моццул ду аьлча, иза Ӏелам стеган. Шун юкъахь волу цхьанний шен дозалла моццул ду, оццул башхалла ю шуна. Бакъдолуш, сийлахь волу АллахӀ Дела, Цуьнан малайкаш, и стигалнашкахь, лаьттанашкахь мел долуш долу Делан халкъ, шен бен чу дӀалечкъина хила долуш долу зинтиг бист кхаччалц, хӀорда чохь болуш болу, тӀаккха чӀерий а уьзуш, Ӏилма нахана дин довзуьйтуш, нахана дин дӀахьоьхуш хила болуш болу Ӏеламчу нахана гечдар доьхуш ма ду шуна боху. Цундела хӀокху белхашций, оцу АллахӀ Делан къамелций, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисашца вайн билгалдолу хӀун ду аьлча, Ӏилман дозалла. И Ӏилма моццул деза ду хьан гойту цо. И Ӏелам наха цуьнан сий айбанаш муьлш хӀун ду, цара Ӏамийна хила долуш долу шариӀат ду. ШариӀат Ӏамадар болуш бу уьш АллахӀан гергахь сийлахь бу, нагахь санна, оцу шаьш Ӏамийна хила долуш долу шариӀатца шаьш нисбелла, тӀеттӀехь нисбаларчу къахьоьгуш уьш дӀабоьлхуш балахь, шаьш Ӏамадеш долу Ӏилмангахь АллахӀ Дела реза вахийтуш цара Ӏама а динехь. И Ӏилма Ӏамадарий, оцу Ӏилманний тӀаьхьенаш беркате ю цуьнан, дуьнен чохь а, эхартахь а ирсе хастаме тӀаьхье ю цуьнан, хастаме а асарш ю цуьнан. Цуьнан хьадуьйлуш хила долуш долу пайданаш тӀех даккхий ду хьуна, цуьнан хьаболуш болу пайданаш уггар боккха пайда хӀун бу хьуна аьлча, и Ӏилма Ӏамийна хила болуш болу нах, царна АллахӀ Дела хьакъ ма ду вевзаш царна АллахӀ Дела. АллахӀ Дела возалла дойзу царна. АллахӀ Дела боккха ницкъ бойзу царна. Цундела уьш и Ӏилма, и Дела вовзар Ӏилмангахь са мел бовлу, АллахӀна хьалха хьастабаларехь са ма бовлу хьуна уьш. АллахӀ Дела омраш лардарехь са ма бовлу хьуна уьш. Цхьа а шеко а йоцуш, оцу Ӏилман беркаташех, даккхийчу беркаташех ду хьуна, и Ӏилма Ӏамийча, и Ӏилма Ӏамош хила волуш волу стаг ша деш хила долуш долу Ӏибадат мича тӀера ша хьадеш ду хаьа цунна. Ша деш хила долуш долу Ӏибадат дича, шена АллахӀан гергахь хӀун дозалла ду хаьа цунна, тӀаккха ша дечу Ӏибадатах самукъа а дуьйлуш, шена хуьлуш хила йолуш йолу ял шена хӀинца хьалуш санна цунах воккха а вуьйш, тӀаккха Ӏибадат до цо, оцуьнца а кхин ийманехь, АллахӀах кхерарехь са волу иза. Иштта Аджури бохуш хила волуш волу цхьа Ӏелам стага, шен а цхьана Ӏеламчу гӀиллакхаш дуьйцуш, цхьа шен жайни тӀехь юьхьа яздина цо хӀара. Дуккха Ӏеламчу наха даимана а хӀуттудеш хила болуш болчу наха хьаоьцуш ду хӀара цуьнан дешнаш. «Инна Аллаха Ӏазза ва Джалла», боху цо, баккъала и сийлахь волу АллахӀ Дела, «ихтасса мин халкъихи ман ахьабба», шен халкъах шена дукха безаш, уьш хьакъастбира хьуна Дала, «фа хӀадахум лил иймани», уьш шена дукха безарца АллахӀ Дала уьш ийманехь са а баьккхина, ийманехь нисбира уьш. «Сумма ихтасса мин саирил муъминина ман ахьабб», цул тӀаьхьа оцу муъминашех гуттар а шена дукха везарг хьакъастийра хьуна цо, «фа тафаддала Ӏалайхим», царна кхин а дозалла дира цо. Кхин а базбира цо уьш. ТӀенца базбира боху кхо уьш? «Фа Ӏалламахум ал-китаба вал-хьикма», царна Къуръан, суннат Ӏамийра Дала. Ӏилма довзийтира Дала царна. «Бихим юӀрафул хьалалу минал хьарам», оцу Ӏелам стагаца, оцу Ӏеламчу нахаца, дешначу нахаца хьанал дерг, хьарам дерг довзу хьуна. والحق من الباطل, бакъдерг харцонах довзу хьуна. والضار من النافع, зе дерг пайда долчух хьакъастадо хьуна цара. والحسن من القبيح, хаза дерг ирча долчух билгалдоккху хьуна цара. فضلهم عظيم, церан дозалла доккха ду шуна. هم ورثة الأنبياء, иза уьш пайхамарийн верасаш бу шуна уьш. الحيتان في البحار لهم تستغفر. ХӀорда чохь долуш долу чӀерий царна гечдар доьхуш ду шуна. والملائكة بأجنحتها لهم تخضع. И Делан малайкаш царна хьалха хьесталуш шайн тӀемаш, церан когаш кӀел дохкуш ду шуна. Кхана долчу къематденахь пайхамарш дӀабевллачул тӀаьхьа шапаӀат дина деш бу шуна уьш. Цара царна охьахийзарехь, хьо Ӏилманехь са а волу хьуна. Цаьрга ладогӀарехь, беркаташкахь са а волу хьуна. هم أفضل من العباد, Ӏибадат деш дӀахаьдда хилла болчарел а уьш беза бу хьуна. وأعلى درجة من الزهاد, дуьне дӀатесна хилла болуш болчарел а даржехь лакхара а бу хьуна уьш. حياتهم غنيمة, уьш дийна хилар, нахана юкъахь хилар, эцу нахана йоккха хӀонс ю хьуна иза. وموتهم مصيبة, уьш царна юкъара кхалхар, уьш дӀабовлар, эцу нахана боккха бала а бу хьуна. يذكرون الغافل, галваьлла, вицвелла хилла волуш волниг самавоккху хьуна цара. ويعلمون الجاهل, ца кхеташ хилла волуш волниг Ӏамаво хьуна цара. لا يتوقع الأنباء, цаьргара шайна зе дер ду аьлла, цаьргара шайна зе дер доций хууш бу хьуна уьш, шайгара зе дер доцуш бу хьуна уьш, ولا يخاف منهم غائل, шайгара бохам бер боцуш бу хьуна уьш, шайгара бохам ца болуьйтуш бу уьш. وبجميل موعظتهم, церан хазачу хьехамашций, يرجع المقصرون, ледарло еш берш шайн ледарлонах буха боьрзу хьуна. وجميع الخلق إلى علمهم محتاج, дисина долуш долу халкъ ша дерриге а цаьргахь долчу Ӏилманга чӀогӀа хьашт хилла ду хьуна. فهم سراج العباد, АллахӀан Ӏибадат деш болчарна серло тухуш чиркхаш ду хьуна Ӏелам нах. ومنار البلاد, Ӏаш меттигашкахь, шаьш Ӏачу меттигахь а нур ду шуна иза, وقوام الأمة, хӀокху умматан богӀамаш бу хьуна Ӏелам нах. مثلهم, боху тӀаккха цо кхидӀа, церан масал хӀун ду хьуна аьлча, في الأرض, лаьтта букъа тӀехь Ӏеламчу нехан масал ду хьуна, كمثل النجوم يهتدى بها في ظلمات البر والبحر, хӀорда чохь а, аренгахь а, седарчашца некъ лохуш, дӀабоьдуш хилла болуш болчу наха, царна и седарчех тера бу хьуна уьш лаьтта тӀехь, إذا انطمست النجوم, и седарчий къайладевллачу дуьхьал мархаш а яьккхина, تحيروا, шаьш мича баха беза ца хууш севцира уьш. وإذا أسفر عنها الظلام, боданаш дӀа ма бевллинехь, أبصروا, билгалделира царна шаьш мича агӀор даха деза. Иштта болуш болу седарчашца цхьана замангахь лелла цхьа нах, царах терра бу хьуна дуьнен чохь лаьтта букъа тӀехь Ӏелам нах. Цул тӀаьхьа Къуръан тӀера а, суннат тӀера а, иштта Ӏеламчу нехан дешнаш охьадалийра цо. فالعلم له منزلة عالية, Ӏилман меттиг тӀех беза бу шуна. ومن أعظم ما يبين لنا فضله وعظيم شأنه قول الله عز وجل. Аса Ӏилман дозалла тӀех доза хилар, деза хилар, и Ӏилма деза хилар билгалдоккхуш долчу уггар хьалхара ду хьуна АллахӀ Делан къамел, Къуръан чохь сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Бакъала а, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: ийман диллина шух шайна Ӏилма делла хилла болуш болу уьш даржанашкахь ойбур ма бу ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта сийлахь волчу АллахӀ Дала шен элчане аьлла: وقل, хӀай Мухьаммад, ахь алахь шега дегӀа: رب, хӀай сан Дела, زدني علما, Ӏилмангахь са а ваккхахь со, алий дегӀахь. Оцу аятангахь вайна хӀун билгалдолу хьуна аьлча, юха а тӀаккха а Ӏилман дозалла билгалдолу вайна. Къеггина, хӀунда аьлча сийлахь волчу АллахӀ Дала шен элчанега цхьана а хӀуманца ша са а ваккха аьлла ма дац хьуна Ӏилмангахь бен. ХӀунда оцу Ӏилмангахь бош болу баккхий белхаш бахьана долуш, цуьнгахь дош долу даккхий беркаташ бахьана долуш. Ийманехь са а воккху оцу Ӏилмано а, оцу Ӏилман ийманехь воха ца вохуьйтуш, шен ийманехь чекх цо воккхун дела. Иштта вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ала ма-аллара, АллахӀ Дала шен лайна дика болх бан лиъча, дин Ӏамадо цунна, дин довзуьйту цунна аьлла. Ибн Хьаджар, Дала къинхетам бойла цунна, ма-аллара, оцу хьадисах хьакхетам хӀун бу боху кхо: من لم يتفقه في الدين, Ӏилма шен дин ца довзуш хилла волуш волниг а, дин баххаш ца бовзуш, ийман баххаш, исламан баххаш ца бовзуш, шена довза дезаш хила долу белхаш ца довзуш хила волуш волниг, иштта оцу исламах, ийманах тасаделла, ислам дохош а, я ийман дохош а, ийман лардан деза белхаш ца довзуш хила волуш волниг а, فقد حرم الخير, дуккха даккхийчу диканашех дӀахадийна ву иза. Иштта цуьнгахь билгал долу вайна, Ӏеламнехан дозалла билгал долу вайна, وفضل التفقه في الدين على سائر العلوم, кхидолуш долу Ӏилманашалла а, и шариӀат Ӏамадар, цуьнан дозалла а билгал долу вайна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала и Ӏилма довза ма-деззара довза а лойла вайна. Иза Ӏилма нийса кхета а лойла вайна. Цундела хӀоранна шен чохь бу хьалакхуьуш цӀена хаза доьзалш бу. И доьзалш чӀогӀа цхьа кхетам боцуш дукха бу вайна юккъехь. Кхана Ӏуьйранна и воккха хилча хенахь и хьан кхобур ву, и Ӏилма Ӏамийча, цуьнан и ваха ца веза, Ӏа ца веза бохуш хила долуш долу цхьа жехӀила кхетамаш шайн коьрта чуьра, шен коьрта чохь болчо дӀадаха, Ӏилма Ӏамийнера аьлла цхьа а мацалла а ца велла, цхьа а къелла а ца велла. Муххале а Делан дуьхьа Ӏилма а Ӏамийна, шен Делан дуьхьа Далла тӀе боьду некъа царна цӀена дӀавоьдуш хила волуш волниг а, вехаш ву шуна, аьтто болуш ву шуна, беркат долуш ву шуна. Шен чохь беркат ду цуьнан, ша лелочуьнгахь беркат ду цуьнан, синпаргӀато ю цуьнан. ТӀаккха цхьа а шеко йоцуш, хӀара дуьненан хӀумаш Ӏадда а дитина, Ӏилма Ӏамийна хила волуш волчу АллахӀ шен лай, Дала Ӏилма Ӏамийна хила волуш волчу шен лай иза ледара вуьтур воций а, иза меца вуьтур воций а ца хаьаш верг а, иза цхьа кхетамехь а, шен могушаллица шен цхьа бала болуш хир ву иза. ХӀунда аьлча рицкъ луш верг АллахӀ Дела ву, рицкъ АллахӀ Делехь ду, АллахӀ Дала дуьнен чу волучу хенахь хӀора санна а, и дуьнен чу валале хьалха, цуьнан хин долуш долу рицкъ билгалдаьккхинчул тӀаьхьа а бен, кху дуьнен чу цхьа а адам деана дац. Цундела вай рицкъ АллахӀехь ду. Ӏилма Ӏамийнера аьлла хьо мацалла йийр ву, нагахь санна хьуна хьайна моттахь, тӀаккха хьан боху, хаза нехан санна галбаьлла бу. Цундела и доьзалша, и цхьана шарахь ца Ӏема Ӏилма, шина шарахь ца Ӏема Ӏилма Ӏамо пхи-ялх шо а деза, 10 шо а деза. И жима болуш дуьйна аша царна тӀехь бох байтина, юха шайн школа яккха хенахь ма бевллина, школа ма яьккхина, масалан, гӀалахь йолуш йолу хьуьжареш дӀабахийта уьш. Цигахь йолуш йолу хьуьжар яьккхи царна, муьлхха жайна а деша а хууш, шайн кхетам болуш дӀахӀуьттур бу уьш. КхидӀа тӀаккха шайн Ӏилмангахь сабар хьаьвсичхьана шайн жайнаш дешало царна, я хууш болчарна тӀебоьлху уьш, тӀаккха кхин дика хуучаьрца кхидӀа бох бо цара. Доцца аьлча, шен хьехам бан йиш йолуш Ӏилма стаг хуьлу цунах. Ӏилма-м къарге ду Ӏилма стаг ву аларх. Делахь а цхьа некъа тӀе волу иза. Цундела и доьзалшка Ӏилма Ӏамадайта, тахана санна Ӏилма Ӏамадайта возможность вай хилла яц. Вай хӀинца 91-го годехь а хьуьжар яцара вай, масалан, сан хенанаш Ӏамочу хенахь а, догӀу кешнийн кертахь дакъеллачо схьа цӀенош дара вай, шуна дагадогӀу хир ду иза. Дарий, чуьра цхьа ши комнат цӀанна а йина, когаш кӀелхула даьхке а лелаш. Массанхьа хьуьргаш долуш, лаьхьаний, кхийолчерий, юккъе цхьа цумаш а Ӏуьттуш дӀа а къевлина, догӀу школера цхьа тиша партанаш йохьий. Эциге охьа а ховший, эццахь цхьа лигӀийла хьегга вай. Кхетий вай? Цул хьалха и зуш яцара, цул хьалха Ӏамош берш хӀаллакбеш бара. Тахана хьуьжар ю вайна, алхьамдулиллахӀ, дуьхьал ву ца боху асхьаб. Еан вайна хьуьжар, кхана Ӏуьйранна юьсур яра аьлча, цхьа а къамел дац цу тӀехь аьлла, цуьнга шозза ца гӀалаш, хьуьжар йина хӀокхо. Дела реза хуьлда кхунна, Дала шен дуьхьа дойла. Хьо юьртана динарг доккха совгӀат ду, тахана и хьуьжар ясийта йиш яц вай. Вай кхачам болуш, со реза волуш юьза яц и хьуьжар. Хьан дахкийта бераш, Ӏамадайта цаьрга. Къуръан деша Ӏама, еса деша хууш кертахь бер хилча, дозалла хеташ ма Ӏара вай, дедай, эцу кӀанта еса деша Ӏамийча, эцун массо а кампет шен пенси мел йолу гӀерташ, цунах доккха хӀума дой ма лелара вай. Доккха хӀума ма ду иза хьуна чохь, еса деша хууш, Къуръан деша хууш бер хилар. Цундела уьш мукъа ма битахьара аша, хьан бахкийтахьара аша, хӀинца мукъала дан хӀума доцуш хьалакхуьуш бу вай кегий нах. Мукъала дан хӀума доцуш хьерадаьлла цхьадолу адам. Цундела уьш мукъа буьтий аша, царна тӀехь бох бийр болуш бу шуна иблисо. Уьш мукъа буьтий аша, интернето царна бох бийр бу шуна. Уьш мукъа буьтий аша, аша царна машен а елла, царна киснахь дохка ахча а делла дӀахоьций, наркотик тӀе а бевр бу шуна, сигарки тӀе а бевр бу шуна, пиви тӀе а бевр бу шуна, къаркъан тӀе а бевр бу шуна, вайн гинарг ду шуна иза. Цундела ма хеца ахча лой стаг дӀа. Ма хеца, о галъяьлла фитни замангахь ларде шайн доьзалш. ХӀунда аьлча оцу доьзалех кхана долчу къематдийнахь АллахӀна хьалха хӀай да, хӀай нана, ахь жоп дала дезаш долу дела. Амма Ӏилма Ӏамадой ахь, кхана долчу къематдийнахь и да-нана хьа а далийна, царна тӀе духарш доьхна ялсаманен чуьра, царна коьрта тажнаш техкина, и да-нана цецдаьллачу хенахь, ай сийлахь волу АллахӀ Дела, хӀара лерам тхан хӀун дахьана долуш бина бу те аьлча, шун доьзалхочо шуна гечдар дехар бахьана долуш бу хӀара, бохуш, тӀаккха хилча, хьайна гечдан доьхун долу, хьайна тӀехь хьо дӀавеллачул тӀаьхьа хьайна эхартан Ӏамал йохьан йолу доьзалхо кхио хьажа веза хӀора а. Сийлахь волчу АллахӀ Дала массеран доьзалш беркате а бойла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Делан дуьхьа Ӏилма а Ӏамийна, и Ӏилма нахана дӀа а хьоьхуш, и нах нислур бацара те, уьш АллахӀна Далла тӀебоьрзур бацара те, уьш галбовларх Ӏалашбийр бацара те Дала бохуш, царна сагатден бош болу Ӏелам нах кхиа бойла вайн юккъехь. Уьш дин чуьра арабаха а ца гӀерташ, кафирш бу а ца бохуш, уьш эцу куфраллех, и ширкех ларбалийта гӀерташ, уьш мелла нисбан гӀерташ болу Ӏелам нах беза-кх вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала беркате бойла вайна уьш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏилма Ӏамийна хила бош болу нах, уьш вайн юкъара дӀа а бевлла, вай дисарх АллахӀ Дала Ӏалаш а дойла вай. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь ма-аллара, тӀаьхьара заманга АллахӀ Дала Ӏелам нах дӀакхалхор бу царна юккъера. Ӏелам нах дӀакхалхор бу, буьсур бу тӀаккха цхьа жухӀалаш. ЖехӀил нах буьсур бу, шайгахь Ӏилма дуьхьал и нах хьалхабевр бу, цара шайна хууш хӀума а доцуш, шайна луъ-луъчу кепара жоьпаш а луш, шаьш хӀаллакьхир бу уьш, шайга ладугӀуш хила бош болу нах хӀаллакбийр бу цара аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта тӀедогӀуш хьехам, иншааллахӀ, дуьйцур ду вай Ӏеламнехан дозаллех лаьцна, вай кхачам боллуш, кхетам боллуш дийцина цундела, Ӏеламнехан сий тӀе ма кхийда. Ӏелам стеган лерам барх эхь дац, дин лерам бар ду Ӏелам стеган лерам бар. Воьдуш, вогӀуш, гӀаш воьдуш деш стаг валахьа, сацае, воьдуш валахьа, охьавоса вистхила, хьалха иштта ма дара иза, дацара иза. Деш стаг мел дукха везара вайна. Молла Илесар мел дукха безара тхуна, тхо кегий долчу хенахь. Мел беза бара тхуна уьш. Тахана, дӀа гӀаш воьдург хьан ца оьцу, окху цхьацца жалобаш ма дой суна, окху вай юьртара дешшара. Цхьа а вист а ца хуьлу олу. А вай бохгал ма баьллина, вай мича дов далийна тӀаккха? ХӀокхарна тӀе дов даккха вай. ХӀорш ца хилча хӀун до вай? Цундела шайн дешнех, Ӏеламнехан, шайн дешнехан а, шайн дин царна хьалхабевлла хила болуш болчу нехан сий, лерам, пусар дан деза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Сихха вайга дӀаала.